Yesaaya Yesaaya amaziina ninye Ronald Amutwire Bataringaya aka DM Swagger. Mbe ntakija mu kamera ebiro ebi mbe mbitwiremu tutwire omuri obururu twarugamu twaza omuri ebi twaza omuri biri kwonka niija ahabw'amakuru mabi omu industry yaitu. Hariho omushaija w'amaani ou abaingi mube mutakumanya gye nimumanya kwonka mube mutakumumanya gye omu industry omu. Kwonka waaza kuza omu music ni legendary nk'oku orikureeba ba Rasta Charles, waaza nk'omuri Kampala ni nka ba Kafeero. Mbwenu nk'oku orikureeba ba legendary abakumarayo, Jose Chameleone n'abandi boona aha level y'eihanga ryona. Ningamba aha mushaija ou barikweta John Bosco Kazoora obaasize kuba naafa. John Bosco Kazoora n'enzaarwa ya Ibanda, akazaarirwa Ibanda omu mwaka gwa rukumi orwenda nkaaga n'ebiri, so yaafa aha myaka nkaaga n'ena. Itwe abaagiire kukura omu diini ey'obukristo tukashanga eryeshongoro rya Kazoora riryo tukweshongora, ariryo tukuzina n'omu church. Zaareka nkusiime Mujuni kandi Omugabe, ebyeshongoro bingi munonga munonga. So ogwo omushaija abaire ari omweshongozi w'amaani. Kandi nk'oku naakugambiraho ndikutandika nti abamwe baabaire batakumumanyaho, akateera sacura ez'amaani munonga nazo ezaabaire ez'amaani aha, sacura songs. Waaza kureba nk'ekyeshongoro, niinyenda kwombeka, niinyenda kwombeka eka, omusingye gw'eka nungi, Kikaba kiri ekyeshongoro kya John Bosco Kazoora. Niinyenda kwombeka, niinyenda kwombeka eka, omusingye gw'eka nungi, nyowe ndagutandika nta? Niinyenda kwombeka, niinyenda kwombeka eka, omusingye gw'eka nungi, nyowe ndagutandika nta? Nyine emyanya yangye mingi ahu ndikwenda kwombeka. Waareeba ekyeshongoro nk'abazaire, iwe mwana we ahabw'enki oyangire kuza aha ishomero okashiisha sente zangye? John Bosco Kazoora kandi egi akabirikodinga ari na ba Rasta Charles omu Royz Band. Mbwenu ekyo waaba nookimanya nainga otakukimanya. Abazaire twine obusaasi, nogyenda ozaara omwana waawe, Otegana noronda sente kumuta omu ishomero ngu aze kushoma. Abazaire twine obusaasi, nogyenda ozaara omwana waawe, otegana noronda sente kumuta omu ishomero ngu aze kushoma. Esente erigyenda egumire, nogironda erikuburira, otandika kweguzaguza oku n'oku ngu obu. Then haine ekyeshongoro ekyabaire eky'amaani munonga munonga ekya shaku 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 shambagira nakuteera akatakweba shaku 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 enyana y'ente akahoro koyerariize. Abantu bakarobwira bakaba betana berundana batandika okutebya n'okugana batera engoma batakurura Abantu bakarobwira bakaba betana berundana batandika okutebya n'okugana batera engoma batakurura. Akare tata ku yabaire ashemererwa na mama batweta batuganiira batutebeza aha bantu abakare Buzima ku babaire bakwatanisa. Shaku shaku shambagira nakuteera katakweba. Shaku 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 shambagira nakahoro koyerariize. Shaku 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 shambagira nakuteera katakweba. Shaku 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 shambagira nakahoro koyerariize. Shaku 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 shambagira nakuteera katakweba. Shaku shaku shaku. Enyina yanyu. Nakahoro koyerariize. Niwe ngamba hamwe n'omugonzo Nakuteera katakweba. So aho titukagiire aha bya gospel. So you can relate oreebe eryeshongoro oreebe amaani agu omweshongozi ogu abaire aine. Obusaasi bwe ni bwingi kandi obusaasi ni bwingi munonga kwonka ningira ngu titumuhaire ebimuri bye nk'oku abaire nayetaaga. Recently nibwo mbaire nareeba yatandika kupafominga omu mabaga, arikupafominga omu mabaga nk'aha na hariya, kwonka ogwo omweshongozi aba ashemereire kuba kufa ari na billionaire because wakureeba eryeshongoro rye bibaire nibivuga buri hamwe everywhere, everywhere, everywhere. Mbwenu n'amakuru g'obusaasi kandi ekimwitsire aitsirwe shukaari. Ekyanshashana munonga ngu abaire yaaruga n'omu mbaga aho baasiibamu bashemereirwe yaateera engoma kwonka ku bugiire kusheesheterera abanywani bati kwonka ninshaasha nimpurira nintanaka bamureetera omushaho we. Ku bamazire kumureetera omushaho we yaamuha emibazi nka buriijo oku atwire naagimuha kwonka egi embi obwire bubire bwahikire yaabaasa kuremwa yaagyenda. Nitumwijukaho kihango kugira ngu niwe abaire naatureyininga kwayaza amaani akabaho music director aha. ahari Nyamitanga aho omu rurembo rwa Mbarara, Nyamitanga Catholic niwe yaabaire naatwara kwaya zoona. So yaashomesa kwaya zoona zoona zoona. N'obu orikureeba kweshongora kwayanza n'amaani ga John Bosco Kazoora. Ninteekateeka ngu omu diini ey'obukristo aine ekihanga eki ataireho na munonga omu kugarusa abantu baingi omu diini. Ahabw'okuba nibagira ngu omuntu owaayeshongora ekyeshongoro naaba obumwe yaakira n'owaashaba eshaara direct. So waakureeba nk'eryeshongoro rye hati nk'egi etawuni yoona bariyo nibateera music ye, nibateera music ye oba tugire ngu nikwo barikugira ngu basiime ogenze kandi ngira abantu abamwe tugume tubasiime bakiriho. Eryeshongoro rye ni bingi nka waaza kureeba turiyo nituhingura nitugyenda aine ebi yaataire ery'ekisiibo, aine ebi yaataire reka nkusiime mujuni kandi omugabe, aine ebi yaataire mpa otwizi akeeshongoro akakushemeza bingi. N'ebyeshongoro bingi munonga munonga ebi abaasize kuteera. Kwonka oihireho gospel, hakaba hariho nana omusacura. Yaateera music erikwegyesa na munonga erikwegyesa munonga. Nk'oku naagikuristingira kandi nkagikuteerera omuri egi vidiyo. Ahandi ohuumure gye John Bosco Kazoora nk'oku waabigambire. Otwire nituhingura nitugyenda. Ensi nikwo eri kandi naitwe turyakushangayo nk'eryeshongoro ryawe. DM Swaga wa Ankole Media nitukora ebintu bingi. Ankole Media ah'okureebera. Nitukora videos z'abeshongozi so far. Twine producer murungi munonga ou barikweta Savage Pro kandi naakorera kimwe video nungi munonga. Waaruga aho twine abakuza twine abazaani ba comedy. Twine Mister Life Kabaka, MC Mashwekwa. Nibazaanira omu magyenyi oba wedding oba oine ki, embaga zoona nibaziteera kandi beshongora gye munonga. Then twine camera z'omurembe ezi twakureeteire z'omurembe munonga nitukwata amabaga. Ningira nitwe turikusingayo kukwata gye amabaga kandi Abantu boona nibatwesiga kandi tihariho omuntu ou twaradisapointingire, ou twarakwatire nk'embaga ekabura manya manya a ebyo tibikabahoga. Twine N and M Real Estate Company waaba noyenda kugura amataka, plots omuri Mbarara nabwe nitwesigwa omu bintu nk'ebyo. Then nyowe kenyine Promoter DM Swaga niinye ndikusingayo kukukorera copyright, music distribution, kutambuza music yaawe, naiwe okaza aha level endiijo okaba nka ba legendary naiwe bakakugambaho kandi bakaija kukugambaho. Waayenda kufuna omu music yaawe hati hati okiriho. Iwe ija aha, ninza kukuyamba kureba ngu waafunamu sente kandi waaba omuntu w'amaani. Enamba ni ziro mushanju itaano, ina, ibiri, ibiri, mwenda, ziro, ziro emwe. Ninga ziro mushanju mushanju, munaana, ibiri, itaano emirundi eshatu, nshanju na mukaaga. Reero obaase kwija aha tukuyambe ekintu tukiteeke aha level. Rest in peace JB Kazoora.